Helo, Lly'r Titus ydi fy nhw fi, dwi'n sgwennwr, yn sgwennu dramâu a rhyddiaeth a ballu'n bennaf, a dwi'n un o'r bobl lwcus hynny sydd wedi cael comisiwn archwiliwch eich archif. Yr adnodd nes i ddewis oedd y mapia degwm, a hynny achos bod gen i ddiddordeb personol yn nhw beth bynnag cyn dechrau meddwl am y prosiect yma deud gwir. Mae gen i ddiddordeb mawr mewn hanes lleol, ac enwa lleol, enwa ffermydd a caeag yn y blaen, a maen nhw'n adrodd gwerthfawr iawn, deud gwir, i rywun sydd efo diddordeb mewn pethau'r fath, ac efo diddordeb yn hanes i teulu neu hanes i ardal. Mae yna gymaint o enwa difyr allan yna ar gael ar y we, dim ond clicio ar sgrin a mae rhywun yn gallu cael golwg arnyn nhw 'lly. Ac o'n i eisiau amlygu hynny deud gwir fel rhan o'r prosiect yma. Be nes i oedd mynd o'i chwmpas i wrth wneud ysgrif am enwa caea fy nghartre fi. Tyddyn bach ydi o, ym Mhenllyn, yn ardal Bryn Mawr, a mae'r enwa sydd gennym ni fel teulu ar y caea yn bethau dwi'n gyfarwydd iawn hefo nhw. Ond mi oedd yna enwa eraill, enwa hanesyddol, nad o'n i'n gwybod dim yn y cylch nhw cyn troi at y mapia degwm 'lly. A mewn adag lle mae yna drafod mawr ar bwysigrwydd enwa cynhenid, enwa Cymraeg, mi o'n i'n meddwl bod o'n rhywbeth amserol mewn ffordd lle gallu trafod pwysigrwydd yr enwa yma. Achos mae enwa caea yn bethau sydd yn gallu diflannu yn gynt na enwa eraill dwi'n meddwl o bosib, achos does na'm llawer o bobl yn gwybod amdanyn nhw 'lly. Maen nhw'n bethau sydd yn perthyn i deulu penodol, i genhedlaeth penodol hyd yn oed, neu unigolion, a maen nhw yn bethau sydd yn gallu diflannu'n sydyn iawn. A mi fyswn i'n annog pobl deud gwir, os gynnach chi enwa ar gaea neu ar lefydd, da chi'm yn gwybod amdanyn nhw sydd ar fapia rhyw bethau felly, yna plis cofnodwch nhw, achos maen nhw'n bethau gwerthfawr. Achos dyna nes i drio wneud mewn ffordd oedd rhoi cofnod o'r enwa yma sydd wedi bod yn rhan mor fawr o'n magwraeth i, a fel bod o'na am byth felly neu tra paraith y we a'r archif beth bynnag. A mi oedd rhoid yr ysgrif yma, mi o'n i hefyd eisiau gwneud rhyw fath o bath gweledol, i roed rhyw fath o naws y lle, achos mae yna naws arbennig iawn i'r caea, felly o'n i eisiau trio cyfleu hynny, felly mi nes i wneud rhyw fath o fideo, a rhoi darlleniad dros hon, ond hefyd mi o gen i recordiadau sain o gwynt a twrw y dŵr a'r gwynt a felly drwy'r coed a felly acw, i drio roid rhyw fath o ryw syniad i bobl sydd fath o beth ydi bod yno felly, achos mae yna lot fawr iawn o wynt rhwng pen acw. Ond ia, trio cyfleu naws y lle a drwy hynny cyfleu werth o i mi, felly mae'n le arbennig iawn yn y meddwl i. Ac o'n i'n gobeithio drwy drafod rhywle sydd yn bwysig iawn yn bersonol i mi mod i'n gallu cyffwrdd rhywbeth ehangach, felly sef gwerth y llefydd yma a gwerth enwa cynhenid, a rhoi rhyw fath o gofnod o hynny felly, achos buan iawn fel mae'r ysgrif yn drafod, mae'r pethau mae'n gallu mynd yn ddifancoll.